Helo, Ashley dwi. Dwi'n mynd i helpu gydag Uned 22, mi ddyle ti fynd. Nod yr uned hon yw dysgu sut i roi cyngor, to give advice, gan ddefnyddio'r patrwm mi ddyle ti a mi ddyle chi, you should. Dych chi'n cofio'r patrwm mi faswn ni? Dyma fo eto. Da ni'n defnyddio'r un terfyniadau, the same endings, yn y patrwm yma. Enghraifft, mi faswn ni, mi faset ti, mi ddylwn ni, mi ddyle ti. Gwrandewch ar yr enghreifftiau yma ac ailadroddwch. Mi ddylwn ni smwddio. Mi ddylwn ni smwddio. Mi ddylwn ni anfon e-bost. Mi ddylwn ni anfon e-bost. Mi ddylwn ni ffonio ffrind. Mi ddylwn ni ffonio ffrind. Mi ddylwn ni ofyn am help. Gwrandewch eto, mae yna dreiglad meddwl yma. Mi ddylwn ni ofyn am help. Yn y negyddol, dyn ni'n colli'r mi ar ddechrau'r frawddeg, ond dyn ni'n cadw'r treiglad. Ddylwn ni ddim. Does na ddim treiglad meddwl ar ôl ddim. Gwrandewch ar yr enghreifftiau yma ac ailadroddwch. Ddylwn ni ddim bwyta siocled. Ddylwn ni ddim bwyta siocled. Ddylwn ni ddim gyrru'n rhy gyflym. Ddylwn ni ddim gyrru'n rhy gyflym. Rwan, da ni'n mynd i siarad am bobl eraill. Gwrandewch am y treigladau ac ailadroddwch. Mi ddyle ti fynd ar ci am dro. Mi ddyle ti fynd ar ci am dro. Ar negyddol, ddyle ti ddim mynd ar ci am dro. Ddyle ti ddim mynd ar ci am dro. Mi ddylai fo wneud y gwaith cartref. Ddylai fo ddim gwneud camgymeriad. Mi ddylai hi godi yn gynnar. Ddylai hi ddim codi yn hwyr. Mi ddylen ni ymarfer ein Cymraeg ni. Ddylen ni ddim siarad Saesneg yn y dosbarth. Mi ddylech chi adael rwan. Ddylech chi ddim gadael rwan. Mi ddylen nhw aros. Ddylen nhw ddim aros. I ofyn cwestiwn, dyn ni'n treiglo'n feddwl eto, ac i ateb, dyn ni'n defnyddio ffurfiau'r person priodol, the appropriate person. Enghraifft, ddylwn ni fynd. Ddylwn ni fynd. Dylet. Neu, dylech. Yes, you should. Ddylwn ni fynd. Na ddylet. Neu, na ddylech. Dyn ni'n mynd i ofyn cwestiynau ar gyfer pob person, a dyn ni'n mynd i ddefnyddio'r berfenw mynd bob tro.
Gwrandewch ar y cwestiynau ac ailadroddwch, a dyfalwch beth yw'r ateb. Ddyle ti fynd? Ddyle ti fynd? Dylwn. Ddyle ti fynd? Na ddylwn. Ddylai fo fynd? Ddylai fo fynd? Dylai. Ddylai fo fynd? Na ddylai. Ddylai hi fynd? Dylai. Ddylai hi fynd? Na ddylai. Ddylen ni fynd? Dylen. Ddylen ni fynd? Na ddylen. Ddylech chi fynd? Os ydych chi'n gofyn y cwestiwn yma i un person, yr ateb yw dylwn. Dylwn ni fynd. Ond os ydych chi'n gofyn y cwestiwn i grŵp o bobl, ddylech chi fynd? Pawb, ddylech chi fynd? Dylen. Y grŵp. Dylen. We should. Ddylech chi fynd? Na ddylwn. Ddylech chi fynd, bawb? Na ddylen. Ddylen nhw fynd? Dylen. Ddylen nhw fynd? Na ddylen. A dyna ni. Dyna uned 22. Hwyl!